Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардыһан алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппыт. Субу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойо туойдаҕым буоллун оҕолоох доҕорбор. Түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, саха талыытын кытта самдайдаһар атас буол. Үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскээ, бэрт бэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс. Албастаах санаалаах алыс хаайбатын, кубулҕаттаах толкуйдаах олус хотуппатын. Омук одуруннааҕыттан охтон биэримэ, татаар тыллаахха табанан сатыма. Көй көмүс ордууну көҥүлүнэн үөдүт, иэримэ көмүс дьиэни иилээн-саҕалаан көр. Сыһыы-сыһыы муҥунан сыспа сиэллээҕи сытаан сырыырҕат, хотон-хотон муҥунан хоноҕор буостааҕы хотон холбоотто. Үрэх-үрэх баһын үмүрүтэ тардар үлүскэннээх үптэн, тайҕа-тайҕа баһын тайаммахтаан ааһар талааннаах сырыылан. Элбэх-элбэх сири эргийэ сүүрэр эҥсиилээх кэпсэтиилэр уобалас тухары ордук санатар улахан суолталаах. Бар дьоҥҥор баттанар күннэригэр баараҕай баҕана буол, суон норуоккар солболуйар күнүгэр суон дурда буол. Хара норуокка хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол. Саха айыы саҥнаах санаатын астыннаран саргытын салай. Дьокуут омук сордоох олоҕун толкуйдаан дьолун туруор. Үс дойду өйүн түмэн өрөгөйүн үрдэт. Тоҕус улууһу тоторор кумалааннарын дурдата, аҕыс улууһу аһатар араҥдарын аҕата, сэттэ улууһу иитэр иринньэхтэрин ийэтэ буол. Абааһы санаалаахха, түҥнэрэйдэөххө, үөдэн сүрэхтээххэ хатан харахтан, хабараан майгылан, сытыы кылыс тыллан. Бардамы бахтат, бохсуну тохтот, көлдьүнү күөй. Арыы үрдүгэр аараҕы дагдатыма, үчүгэй үрдүгэр мөкүнү көбүтүмэ, кырдьык үрдүгэр сымыйаны тыырма. Төрөтөр оҕоҥ төлкөлөннүн, иитэр сүөһүҥ күрүөлэннин, аан алаһан алгыстаннын. Айыҥат хаан аймаҕа аан ийэ дайдыттан арахсыах хардылабырыы сырыттыннар. Күн айыы улууһа күн сириттэн күрэниэххэр диэри күрүө-хаһаа буоллуннар. Киэргэллээх аатыҥ кэнэҕэскигэ диэри кэтит Сибиир киэлитин тохору кэнчээри ыччат кэпсээнигэр киириэхтин. Үрдүк үтүө аатыҥ үйэттэн үйэҕэ диэри өһүккэ-мукка үрүҥ күн анныгар үргүлдьү сүүрэн өс хоһоонугар киириэхтин. Үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун, уруйдаах олохтон, салпат саргылаах саастан! Өлбүт киһи буор түгэҕэр сытарын курдук мин төрөөбүт аан ийэ дойдум халыҥ хаарынан саҥата суох сабыллан сытар. Сүүрүктээх үрэҕим сүүн өлүгэр мууһунан сөллүбэт гына сүгэһэрдэнэн турар. Хара тыам халыҥ үлүгэр хаар бэргэһэнэн хаппахтанан турар. Буруолаах балаҕаҥҥа модун тымныы бохсон, боростуой дьон бука бары бокуйан сыталлар. Өй күүһэ мөлтөөн хараҥа балаҕаҥҥа харахтарын уута хара былыт курдук хаайа хаалбыт. Ырыа ыллыахха дуу, ким ыллыай? Ыллаабыт да иһин ырыа ынчык буолан ынырыктанан иһиллэр. Мин ыттан сырыттым үрүҥ күҥҥэ, уһуга суох ордук көҥүлгэ, аан дойду киэргэллээх кэрэ сибэккитинэн киэргэммит сиригэр. Ол дойдум дьоно аан дойду айхалыгар уу долгунун курдук көрүдьүөс көҥүл олоххо көрүлүллэр эбит. Ол дойдуга күн сирин көҥүл олоҕо күөстээх үүт курдук күнүстэри-түүннэри күүгүнүү оргуйа турар сир эбит. Арааһынай куолаһынан айхал бөҕөнү айаарбыт, көҥүл куолаһынан көҥүл көрүдьүөс бөҕөҕө көҕүйбүт сир эбит. Ол да эрээри онно мин тэһииминэ тэскилээбитим, ол дойду дьоллоох долгунугар олороммун тулуйумана туоххаһыйбытым. Тоҕо оннугуй диэтэргиэт, тоһоҕолоон үөскээбит тоҕой сэлэ дойдум тоҕо эрэ, тоҕо эрэ чөмчөкөм иһиттэн төлөрүйбэт этэ. Мин харахпар ийэ дайдым, ирбинньик буолан элэҥниирэ, кини хаарыан бэйэлээх ходуһатын уута халыҥ мууска хаайтарбыта, хара тыата хаар бэргэһинэн сабыллыбыта, самнан түһээри турар саха балаҕана хоргуйан өлөөрү гыммыт куһаҕан дьоно. Аан ийэ дойдум, халлаан умнубут хаарын бухатыырын курдук, былыр-былыргыттан быйылгыга дылы муустаах муннугар модун тимир быанан бохсуллан букуйа утуктуу тураҕын. Ол да эрээри мин күүтэбин, бу көҥүлэ суох уугуттан көччүйэн уһуктаргын, күн аннын диэки күүһүнэн көһүлээн олорор дьону күүстээх бэйэҕинэн көтүрүтэн ньаргын. Оччоҕуна буоллаҕына, халыҥ хаар анныттан хайыы үйэтээҕи дьон ойон туран охсуһууга барыахтара, аан дойду үрдүгэр хаһааҥҥы эмэ үйэттэн хаайан турбут хараҥа халбарыйыаҕа. Үөрэҕэ суох, дьүһүнүнэн мөкү, үтүө быһыыга тиксибэтэх, этэ ыалдьарын ынчыгынан ырыҥалыыр ыччат дьонноох ийэ дойдом, тиллиэҥ, көҥүллэниэҥ, күүһүрүөҥ. Билигин баҕардар күүстээх ыарахан хараҥа саптын. Мин билгэлиибин, былыт быыһыттан күн тыгарын курдук көҥүл олох көстүө. Мин ыллыыбын, эһиги кистэлэҥ күүскүтүн, үрүҥ күн үтүө күннэрин. Күөрэйиэхтэрэ умнуллан хаалбыт киһи уҥуохтара. Сааскы этиҥи кытта олох устуу. Оччоҕо биһигини хаайбыт хараҥа саас тухары тарҕаныы. Бэйи эрэ, истиҥ! Халыҥ хаар анныгар хайыы үйэҕэ хара уу халлыгыраан эрэр. Ити сибикитин билэн, ийэ дойдубун илэ бааччы кэриэс тымныытынан кэрдэн эрэр. Ким урут турбут улаханнык дьоллоох олохтоһуҥ туойуҥ, үйэ тухары үктүөн турбут үлүгэри үргүтүҥ. Харака муорака дьалкыыра, харылыы баргыйар балкыыра, Ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы. Мин тылым, мин тохтор тойугум, мин тылым, мин туойар хомуһум. Сандаҕа көмүһэ саккырыыр, салгыҥҥа убайан тырымныыр. Харака муорака саалыгар, харылыы балгыйар баалыгар. Уһуллан, уоҕуран үүммүтэ, убайар урсуҥҥа күлбүтэ, уорсуйар байҕалым долгуура, убайар көмүһүм оргуура. Күлүмүр тырымым бырастыы, күлэр күөх муоракам бырастыы. Мин ыллыыр ырыакам ырата, мин тыыннаах тылакам сатата. Хотугу дойдукам ньууругар хомууна олоҕун тутарга, хотуулаах охсуһуу уотугар хомуньуус хорсуна буоларга уруйдаах тускулу туппута, убайар буурҕанан туойбута күөх урсун күлүмэ дьиримниир. Күрүлүүр күлүмүр мичиҥниир, баараҕай байҕалым бырастыы, барылыыр балкырыым бырастыы. Хомойо-кууруйа саныахпын, хонуктан хонукка ытыахпын, бу күнү ким төрүөн көрбөтөй? Бу сиргэ ким төрүөн өлбөтөй? Мин өлүөм, дьүһүнүм сүтүөҕэ, мин буорум отунан үүнүөҕэ, кэриэһим, кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Харака-муорака дьалкыыра, харылыы балкыйар балкыыра, ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы. Күн сирин күлүмнүүр күөһүгэр, күөх сирэм күөгэйэр күөнүгэр, хомууну олоҕун тутарга, хомуньуус хорсуна буоларга, имэҥнээх сатанан дьиэһийэр, илбистээх тылынан ньиргийэр. Мин тохтор тойугум чугдаары, мин тылым дьэ ордук сатары. Сахаада Ээ, Сахаада, эрэйдээх Сахаада, уһуктан тураҥҥын оруҥҥун булунуй, Аҕа дойдуо, аһыныылаах дойдуо, айгыстан тураҥҥын аналгын көрүнүй, Тоҥон толлубат, дьонумсах саҥнаах, дорҕоот санаалаах Туҥуй тулаайах уолаттаргын кэмтэн кэхтибэт эйэҕэс хааннаах, ийэмсэх иҥнээх элэккэй эҥин кыргыттаргын кимиэхэ эн сэлээнниигин? Күрүөҕэр-билэҕэр көйгөлөөн иитэр күндү оҕолор ордук көмүскэс буолаайалар, күндү көөччөхтөргүнээҕэр амныа дьонноргор аччата саныыр, хата аһынык буолаайалар, мааны бараахтаргынааҕар Улахан биистэр оҥоһуу тыллара уҕалдьылыырын ордук наһаа ночооттоох буолаарай, онтуккун олус умнума, аҕыс омуктар аан албастарын, араас дойдун алгыырын абалаах буолаарай, ааҥҥын алыс наһаа арыйыма, улуу үрэхтэр ойоҕосторугар оҕо дьонноруҥ тоҕо умса төннө түстүлэр Туохтан дьонуҥ-сэргэҥ долгуйда, ол кэтэх тыалар кирбиилэригэр кэрэ дьонноруҥ ким иннигэр мэлийдилэр, киһи-сүөһү тоҕо дьигиргээтэ, кэлэр кэмҥэ киртитэн испит кэрэ дьонноргут кэрэхсиир муҥуҥ кэлиэҕэ да, кинилэр кэмчитийэн биэриэхтэрэ, атын сылларга амныалыы сатыыр айыы аймаҕыттан хастара хааларын ааҕа көрөөр Оччоҕо баҕар хойут буолуоҕа. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүкэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар, сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт Иинэҕэс сири имэҥинэн-быйаҥынан ибиирэн биэрэр, саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар-ойдор күҥҥэ быыһал-абырал буолар, өлөр-сүтэр күҥҥэ өрүһүлтэ буолар. Итии хааннаах айаҕас сүрэхтээх, мин биир дойдулааҕым, мин үөлэннээҕим. Билэҕин дуо эн, олоҥхо оҕото буоларгын, омуннаах оҕо олоҥхо оҕото буоларгын? Мин билэбин, мин бэркэ билэбин. Эн сатаҥ суллаабыт тииттээҕэр намчытын, эн харыҥ хаастаабыт тииттээҕэр дьарымайын. Ол эрээри эн син биир омуннаах олоҥхо оҕотоҕун. Эн омуна суох олоҕун, Эн олох иһин одьунаас охсуһууҥ, эн уруйдаах улуу оҥоһууҥ, эн уҕараабат сырдык ыра санааҥ, эн татырыйбат далай тапталыҥ. Эн аана суох алдьархайыҥ даҕаны, барыта олоҥхоҕо маарынныыр. Ол иһин, ол иһин, ол иһин эн олоҥхо чобоо оҕотоҕун, олоҥхо омуна айбыт ыччатаҕын. Ити сир аҥаара күүстээх Дьулуруйар Ньургун Боотур обургу, ити туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсан, ити айылҕаны баһылыыр аптаах айыы умсуур удаҕан дьаалы, бары, бары-бары, эн өрдөөҕү өбүгэлэриҥ эбиттэр, эн төлөрүйбэт төрүттэриҥ эбиттэр. Кинилэр бэйэлээхтэр көҥүл күүстэринэн, кэрээбэт кэрэлэринэн, алыптаах албыстарынан ол өрдөөҕү үтүмэн кэмнэргэ өтө көрбүттэр. Эн сүдү үйэҕин, эн түмэн төлкөҕүн, эн бэйэҥ. Үлүрүйүүнэн, үлэҕин одьунаас охсуһуугунан, күн тэҥэ тапталгынан, күн тэҥэ санааҕынан, ол өрдөөҕү өбүгэлэриҥ ытык ырыаларын ыпсараҕын. Ол улуу өбүгэлэриҥ дьаайбат дьаайыыларын дьаайаҕын. Мин үөлэннээҕим, мин биир дойдулааҕым. Эн олоҥхо оҕотоҕун, омуннаах олоҥхо ытык ыччатаҕын. Тыл күүһэ, тиллэр кэмэ кэрдиитэ ситтэ, силигилии үүннэ. Саха киһитэ ээ, ахсым атын кэриэтэ, саҥарар саҥаҕын үүннээ, тэһииннээ. Тылгын уолҕамчытык туттан бардаххына, тыынар тыыннааххын тылбыйан барыа. Айгыр-силик айылҕаҕын аймыыр, алдьатар аанай-туонай алдьархайы тардыа. Үрдүк айыылар сөҕүрүйбэт тыыннарын иччи оҥостон иҥэриммит тыллар ис кистэлэҥнэрин, тааллыбат таабырыннарын арчылыыр алгыстар илдьэ сылдьаллар. Алгыһынан ыраастыыллар аньыыны, хараҥаны. Алгыска илэ көстөр тыл алыба. Тыл таҥара, бу сири, халлааны, туох баар барытын тыл айбыта. Ол иһин этэллэр, аан маҥнай тыл баара. Тыл сайдыы, барҕарыы, тутаах күлүүһэ. Ханнык да омук дьылҕатын быһаарар кини тылын баайа, кини тылын күүһэ. Билэбин, ийэ тылым илбиһэ, бэл диэтэр, хагдарыйбыт да маһы хаттаан көҕөрдөрүн тылыгар көрөбүн. Саха уһуур, тэнийэр. Үйэлэргэ баар буолар өлбөт өрөгөйүн. Өлөр үйэтигэр, кырдьар сааһыгар Өксөкүлээх биир уолу хаалларбыта. Онтон атыттара, уолаттара-кыргыттара алаас саҕатыгар Амудай тумулугар сири кытта сир, буору кытта буор буолбуттара. Хотун дьахтар сылаас хоонньугар хотой сүрэҕэ тэһийбэтэ. Арбаҕаһын бүрүнэрэ, атын ыҥыырдара, хоппотун хасыһара, кумааҕытын хомунара. Итиэннэ эмиэ тайха баһын тайанара, үрэх баһын өҥөйөрө, хаар бөҕөнү санныгар түһэрбитэ, самыыр бөҕөнү этигэр иҥэрбитэ, урааҥхай тылын оҕуурдаан ылаары, тыл хомуһунун кутугар холбоору, соргулаах сонордьуттуу суоҕу суоллаабыта, баары батыспыта, кини эрэ көрбүөччү хараҕынан көрбүтэ буолуо үйэлэр улаҕааларынан, туох тупсуон, туола туругуруон, туох умсуон, тосту умнуллуон, сыллар сырсыһыыларыгар, өйдөр үтүөрүһүүлэригэр, былаастар былдьаһыыларыгар, өлөр үйэтигэр, кырдьар сааһыгар Өксөкүлээх өспөх ойун сүрэҕин хаалларбыта. Өрө тарбачыһыҥ, үүнүҥ, сайдыҥ, үөрэхтээхтэр диэн саллымаҥ, үрдүктэр диэн самнымаҥ, саха омуга саргылаах, салаллан кэлэр сарсыҥҥылаах, салгыы барар аартыктардаах, сааллар этиҥ буолбута ити тыллар. Саха сэргэх чуор кулгааҕыгар өтөх төҥүргэстээҕин, үөлэһэ кыымнааҕын, өлбөт үөстээҕин өйдөөбүтэ кэлин кини. Онтон ол киһи барахсан оттубут уотун күөдьүтэн оол аргынньахтаан олорор. Сайаҕас сырдык санааларбын, сайдам ыллам ырыаларбын, ыраах ыҥырар ыраларбын, ыраас иэйиим уһуктарын, Эйигинэн этиэм диэммин, эйигинэн кэпсиэм диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын, төрөөбүт тылым. Киһини кэлэтиэх, хомотуох, киһи кутун-сүрүн тоһутуох, тосту бардам тыллары, толоос мөкү санаалары эйигинэн этимиим диэммин, эйигинэн үөтүмүүм диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын, төрөөбүт тылым. Эйиэхэ баар эбэм ырыата, эйиэхэ баар эһэм алгыһа, эйиэхэ баар аҕам үөрүүтэ, эйиэхэ баар ийэм иэйиитэ. Ону мин харыстыам диэммин, ону мин арчылыам диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын, төрөөбүт тылым. Улуу тыллардыын уруурҕаһан, уйгулана байан-тайан, уос иһиттэн эн устуоҕуҥ, уһуҥ үйэлэргэ туругуруоҕуҥ. Ону мин итэҕэйэбин диэммин, ону мин эрэнэбин диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын, төрөөбүт тылым.